Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya di sini masih di Emma Channel. Teman-teman, hari ini saya akan coba share bagaimana cara menanggulangi pilek pada anak-anak supaya tidak berkepanjangan. Oke? Caranya adalah kalau si kecil pilek sudah barusan mau pilek atau uh, dia sudah bersin-bersin seperti itu atau batuk, maka langkah secepatnya yang baik kita lakukan pada anak-anak, dan cara ini pun akan higienis dan tidak akan mengandung efek samping. Oke, adapun cara saya adalah saya akan menstim bawang bombay. Untuk anak 4 tahun ini saya steam satu bawang bombay sama separuh. Yang biasanya ibu-ibu punya anak kecil yang suka batuk seperti itu, pilek atau batuk, kalau dia sudah mulai bersin-bersin, maka secepatnya ibu-ibu bikin steam bawang bombay, nanti di steam selama 1 jam. Setelah itu dia akan keluar air. Nah, air dari bawang bombay ini ibu bisa minumkan ke anak kecil. Oke, adapun cara-caranya adalah bahannya hanya bawang bombay 1,5, terus mangkok besar, yang ini mangkok kecil, dan saya akan bikin seperti ini. Nah, saya akan coba mengiris bawang bombaynya. Saya akan coba iris seperti ini. Kita ikuti ya, ibu-ibu, teman-teman, bapak-bapak. Misalnya ibunya nggak mengikuti video saya kali ini, mungkin bapaknya atau kakaknya atau adiknya atau siapalah yang punya saudara, punya anak kecil. Orang tua juga bisa loh, tapi orang tua biasanya pakai bawang bombay yang warnanya lebih keunguan. Itu akan lebih baik karena airnya sedikit lebih panas. Kalian tahu nggak khasiat dari air bawang bombay ini? Ini sebagai apa itu namanya? Sebagai pencegah kuman yang akan menjadikan batuk-batuk. Nah, saya akan potong-potong kecil seperti ini. Kalian bisa simak teman-teman, kecil-kecil seperti ini. Lalu saya taruh seperti ini. Cara mensistemnya seperti ini. Diberdiriin. Mata saya panas kalau mengiris bawang ya. Kita potong panjang seperti ini, potong kecil-kecil ya. Kita steam, kita berdiriin seperti ini. Cara steamnya, kita steam selama kurang lebih 1 jam. Semakin lama kita mensteam, semakin akan banyak keluar air dari bawang bombay tersebut. Nah, seperti ini teman-teman. Seperti ini.
kita berdiriin di mangkok. Setelah itu saya akan coba siapkan airnya dulu. Sebentar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, saya siapkan airnya dulu. Saya beri tempat steam, lalu saya hidupkan apinya. Nah, seperti ini. Nanti saya akan steam, saya akan hidupkan apinya dulu. Dengan api besar. Setelah mendidih, saya akan masukkan bawang bombay yang sudah saya potong-potong. Setelah saya masukkan, nah cara steamnya seperti ini, kita berdiriin. Jadi nanti airnya bisa meresap ke dalam mangkok kecil yang sudah kita taruh tengkurap seperti ini. Nah, setelah kita steam selama 1 jam, kita angkat, lalu kita buang bawang bombaynya. Lalu di bawahnya ini nanti airnya akan meresap di bawah mangkuk kecil yang kita tengkurapkan tadi. Seperti itu. Lalu kita minumkan sari dari bawang bombay tersebut. Nah, seperti itu ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, kakak-kakak yang sudah menyimak video saya hari ini, mungkin bisa menularkan ilmunya. Minumnya bukan cuma 1 hari 2 hari ya. Kalau batuk pilek mungkin bisa sampai 3 hari diminumin. Cuman kalau emang batuknya kalau sudah diminum 1-2 kali, sari bawang bombay ini airnya panas ya untuk kulit, jadi untuk anak kecil nggak terlalu baik. Nah, untuk mencegah batuk dan pilek, anak Anda bisa diminumin sari bawang bombay seminggu sekali, bisa sekali 2 kali, seperti itu. Oke teman-teman, cukup sampai di sini aja ya. Sekiranya video saya ini nanti sekiranya video saya nanti ini bermanfaat untuk teman-teman dan teman-teman sudah mencoba, oke, dan memang betul seperti itu adanya, maka teman-teman boleh share video saya dan saya ucapkan terima kasih banyak sekali. Tapi perlu diketahui teman-teman, kalau anaknya sudah batuknya berhari-hari, dikasih minum sari dari air bawang bombay, kayaknya nggak ngaruh. Cuman kalau di awal-awal ibu-ibu sadar kalau anaknya mau batuk atau pilek, lalu secepat mungkin ibu bisa steamkan bawang bombay ini, lalu minumkan ke anaknya. Insya Allah 2-3 kali minum, batuknya akan berkurang dengan izin Allah. Jadi ya ibu-ibu, terima kasih untuk yang sudah bersama saya, yang sudah menyimak video saya kali ini. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Salam Ramadan. Assalamualaikum.